uThixo uyakwazi ukuthatha from the ground akunyusa akubeke to a different level. And I think I want to say this message kamnandi size ebantwaneni to say ebantwaneni noba ulapha kule ndawo kuyo tomorrow can be different uyabona. Awuphelelanga kule ndawo kuyo ngenye imini kuzophinde kuzoma omnye walapha ezimalevele eme kule ndawo. So nathi we are coming here to plant a seed to say xa sowulungelwe noba ulungelwanga kodwa uyakwazi ubeka isonto etafileni. You must be able to come back and reinvest nakwabanye so that nabe future ibe better.